Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 18 Julai 2021. Batang berita ngalih hari. Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM patut bejalaika pansik kaul vaksinasyen enggau penyampau pemati ketegal igi penyakit COVID-19. Pekara nya dipansutka Sapit Kepala Menteri Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing nengah sebengkah penerang media hari Enam. Ku iya, KKM nyangka ulih beratika penyampau kes baru kena rampit COVID-19 di Sarawak kena hari Lima semina 423 kes dirikod tang taja pia nadai kes pemati. Nya alai Menteri Infrastruktur enggau Pemandang Penyangkai Kapal nya madah nyema bisi kaul entara pengawa meri vaksin enggau penyampau pemati COVID-19. Reti nya pengawa meri vaksin di Sarawak endang atur ke betul dikena nagang pengelekai igi penyakit ti ngujungka kes bebadi nyawa. Ku iya, perintah enda agi masau jam ngena chara bukai baka Atur Mindah Betagang, PKP, Atur Mindah Betagang Belebas, PKPB, enggau ke bukai. Nampung isi berita. Sebengkah berita manah ungkup 130 peranak Kampung Tengah Ilir, Dalat lebuh Opis Tanah enggau Survei, JTS, ngemendarka peminta Skim Nangkir Genturung Pendiau, SPK, sida. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Dato Sri Fatimah Abdullah madah, sida ke udah dikemendar nya sebagi ari 700 peminta ke bisi dianjung ngagai JTS renggat keterubah, SPK, lalu pengawa nya dipantis nitihka renggat. Adun Dalat nya mega madah tuju SPK dikena meri peluang ngagai peranak menua nya ti deka ngentak rumah baru. Permohonan telah dibuat dalam tahun 2017. Ada 700 permohonan telah dimajukan kepada Land and Survey dan ianya melalui beberapa tapisan dan setelah tapisan dibuat hari ini, ada di antara mereka telah berjaya. Ini untuk fasa 1. Ya. Tujuan skim pembesaran kampung ialah ianya akan memberi, ianya tentu sekali memberi peluang kepada penduduk kampung, terutama bagi kampung yang memang sudah tiada tanah lagi ya untuk mendirikan rumah. Jadi dengan itu maka bila adanya skim pembesaran kampung seperti untuk kampung Tengah Hilir ini, maka insya-Allah ia akan memberi peluang kepada penduduk kampung untuk mendapat iaitu tanah dan juga tempat ya untuk membina kediaman yang lebih selesa dan teratur. Datuk Seri Fatimah madah munyi nya maya dirandau pengudah nyuaka SPK ngagai penerima di Kampung Tengah Ilir Dalat hari Lima. Kenu ko iya nengah SPK dia perambu pemansang ungkup genturung pendiau ba menua pesisir lebih berurun taja diuan mayuh mensia. Ini adalah untuk fasa 1 dan kita difahamkan nanti ada fasa 2 lagi. So dengan itu kita berharap bahawa terutama bagi kampung yang tiada lagi ruang ya, untuk pembesaran kampung, ada peluang bagi penduduk di situ untuk mendapat tempat untuk mendirikan rumah. Jadi mudah-mudahan dengan adanya kemudahan seperti ini dari segi perancangan dan juga perancangan kita untuk kampung-kampung kita terutama di kawasan luar bandar ini, yang sudah walaupun luar bandar tetapi dari segi kepadat padat dengan penduduk ya, ianya dapat kita atasi dengan skim pembesaran kampung yang teratur. Berembak kau nya siku penerima Emma Samantha Robert Louis ari Kampung Ilir Dala cukup berterima kasih pengudah dikemendar ke Buliah SPK. Saya Emma Samantha binti Robert Luhi dari Kampung Hilir Dalat. Saya ingin berterima kasih dan bersyukur kerana layak menerima skim pembesaran kampung. Terima kasih kepada YB Datuk Hajah Fatimah dan Land and Survey kerana memberi saya peluang untuk mendapat skim ini. Siku agi penerima ari Kampung Ilir Dalat Vincent merambu deka ngaga rumah ke lebih lantang ungkup sida sebilik pengudah peminta nya dikemendar. Saya Vincent, penduduk Kampung Hilir Dalat. Saya mengucapkan sangat berasa syukur kepada Tuhan kerana saya dapat lot ni lah. And then saya memberi penghargaan kepada Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah dan Jabatan Land and Survey kerana memberi kelulusan lot kediaman kepada saya untuk skim pembesaran kampung Kampung Hilir. Jadi setelah saya dapat tol nanti, saya berancang untuk membina sebuah rumah kediaman untuk keluarga saya yang lebih selesa dan lebih terancang untuk penduduk kampung kami. Terima kasih, Kerajaan Negeri Sarawak. Di Batang Ai, Menteri Muda Pemansang Industri Sarawak Datuk Dr. Malcolm Musim Lamoh bisi ngatur pejalai gawak ngagai pelilih Lubok Antu hari 4. Ia ke mega Adun Batang Ai bejadi ke program Peladang Siru Sarawak serta nyuaka ke bantu produk betanam betupi diatur Upis Betanam Betupi bagi menua Sri Aman begulai enggau Upis Gerumpung Urang Bumai Sita PPK bak PPB Dewan Kompleks Sukan Majlis Daerah Lubok Antu. Programnya sebengkah hari aktiviti di baruh program Meli Enggau Ngudar Asil Utai Tanam PPK kelimpahnya dia ke peluang berjual pengawaknya megak manah dikena ngelaku ke produk utai tanam di menua tu kelimpah dikena ngemendar ke market PPK. Pia mega bisi 55 barang pemakai bisi disuap ke Datuk Dr. Malcolm ngagai pegawai perubat Klinik Pengerai Lubok Antu Dr. Elman Chin Vui Jin ngari ke semua staf bak PPV-nya. Di Lingga, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jau Sameon bisi ngelawa UPS Pelilih Mit Lingga hari 5. Bak pejalannya, ia bisik mendiang ke taklimat ari bala pegawai kegawak pasal atur pengawak standard SOP. Bak upisnya sengkumbang PKP di pejalai ke bak pelilih Lingga. Sama bisik datai Residen bagi menua Sri Aman ke mega Chairman JPBB Sri Aman Indit Bangai, Sapit Residen bagi menua Sri Aman Elvis Didiet, Pegawai Pelilih Sri Aman Muhammad Ashri Wi enggau penulung Pegawai Pengatur Pengawak Pelilih Mit Lingga Muhammad Firdaus Abdillah. Ngalih ngagai berita di Debak. Dikena malas pemanah pengawak Raban Terabai Menua, Diak Kaunsil Market Betanam Betupi Perintah Besai Fama, Sarawak datai merik bantu ngagai staf bak PPV Debak. Pengawak dikemujur ke Adun Saribas Muhammad Razi Sita berpalan bak PPV Dewan Perpaduan Debak kena hari 6. Kenu Kok Muhammad Razi ia cukup gagak gau bantu ari Fama nyak lalu ngarap ke bantu ke sebaka bisik dianjung ngagai palan PPV bukai bak Dun Saribas. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada pihak Fama bersama pada kita hari itu pengarah sendirilah Encik Jaafar. Pada dasarnya saya menghargai usaha pihak Fama untuk melakukan sumbangan ke atas frontliners kita di Debak pada hari ini sempena suntikan vaksin untuk dos yang kedua di Debak. Dan kita sedia maklum sumbangan-sumbangan berupa produk pertanian ini dilakukan di balai dunia dan hari ini di Debak lah. Saya harap ini akan berterusan di tempat-tempat lain di kawasan saya lah. Sebab di kawasan saya ini ada dua PPV yang mobile team di Debak dengan di Kampung Kuih. Lebon nerang ngagai media Muhammad Razi megak madah bisik 2452 peranak menuanya dekat nerima tujuh vaksin dos kedua ke diatur pengelama 4 hari. Ke ia entik programnya udah tembu ia melabak ke laluh orang ke bedau nerima vaksin nyangka ndak mayuh lalu ngagai orang ti kena tinggal nama nerima vaksin sidak tau datai ngelawak palan merik vaksin bak PPV Dewan Rentap Betung. Di sini suntikan vaksin dos kedua ni dia apa nama, sasaran kita 2000 lebih hari itu dan hari ini yang dos kedua hari ini pun dalam jumlah 2452. 2452 suntikan dan dengan jumlah tersebut saya menyatakan tidak banyak lagi yang tidak vaksin. Maknanya yang PTK itu akan dirujuk ke PTV di Dewan Tetap Tutong. Begitu juga di Kampung Tui dalam 1,500 lebih begitu. Dan dos keduanya dijangka pada 24 hari bulan. Selama 4 hari juga. 24 hari bulan. Dan saya minta Fama boleh teruskan sumbangan seperti ini ke PPD Kampung Tui pada tarikh yang telah ditetapkan. Udah nya iya ngelalau mensia mayuh ba Saribas ke apin nerima vaksin patut seruran ngemaruka penerang diri ba aplikasi MySejahtera. Di Jemoreng, Adun iya Datuk Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya apin lama ke udah bisi datai ngabas surau Sekula Sekondari SMK Matu. Ba pejalai nya, iya bisi ngemendarka agih belanja sepenyampau 33 ribu ringgit dikena meli karpet ba surau nya. Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya mega nyuaka agih ungkup Gerumpung Pelajar Islam SMK Matu sepenyampau RM5,000. Udah nya, iya limpang ngabas Kampung Sejahtera Matu seraya ngemataka pengawa raban SESCO nyambung tali karan ba genturung pendiau nya. Projek nya dikemendar nengah program belanja peminta laun enggau tambah alaf lalu meri pemaik ngagai 22 pintu rumah ba sitak nya. Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda mega ngemataka pengawa nyuaka chek Opis Betanam Betupi ngagai 8 iku penerima program fertigation di genturung pendiau nya. Siku penerima Ahmad Haziq Gani madah diri chukup gaga ati enggau meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah meri bantu RM26,000 dikena iya ngemujurka program fertigation. Peruntukan ini adalah tanaman fertigasi 500 polybag. InsyaAllah dengan ini saya boleh mengembangkan lagi hasil pertanian saya untuk masa akan datang. Riput ninting hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikutka 388 kes baru. Ngujung ke penyampau semua kes diatu manggai 71,039. Komiti Penyegah Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media ia madahka kes barunya ditemu ba 24 pelilih menua. Tu ripih pelilih menua ti ngerikut kes baru. Berebak nya, JPBN Sarawak madahka siti kluster komuniti ditemu dikumbai kluster Bedup Longgo Serian. Dia mega bisi lima kluster punas ianya Kelimpah ari nya, bia bisi dipadah pelilih Song ti udah bebalik ngagai zon oren ditangkan pelilih Limbang udah bebalik ngagai zon gadung. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romi enggau bala kru Bulletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.